АллахӀ лекха сийлахь ву, комаьрша а, хьал долуш а, ницкъ болуш а ву. Дика Ӏамал йинчун ял зе йойур йолуш вац. Делахь къематдийнахь хӀоранна а ша динарг карор ду, амма кхераме а, гӀайгӀане а хьал ду кхаа кепара нехан. Дуьххьара шайх жоьжахатин цӀе хьалатийр йолу. ХӀора а хьекъал долуш волчо АллахӀе ша царах ца хилийта деха а дезаш. Уьш бу сагӀа луш хилларг, шена комаьрша ву алийта. Ӏилма Ӏамийнарг, шена Ӏелим ву алийта. ТӀом бинарг, шена майра ву алийта. Тахана вай дуьненахь ду, вайгахь хьекъалш ду, бӀаьрса а, хазарш а, дегнаш а ду. ТӀаккха вайца там болуш ду-кх вай вешан синош хьалха даха, хан чекхъялале. АллахӀа шен дуьхьа дерг бен къобал ца до. Хестор, хьехор, гергара нах, доттагӀий, чӀогӀа кхераме хӀумаш ду уьш. Вай хӀораммо шений, шен Даллий юкъахь хӀума хилийта деза, цуьнца и къематдийнахь кӀелхьарвер волуш. Ткъа АллахӀ шен дуьхьа дерг бен къобал деш ма вац. Тахана и валар шайна хьа а гина, кхин Ӏамал ян йиш йоцуш бисина болу кешнийн охӀла. Ла илахӀа иллаллахӀ ала сатуьйсуш ма бу. Ткъа хьо хӀинца а и ала ницкъ кхочуш ву. Уьш ши ракаӀат ламаз дан сатуьйсуш бу. Ткъа хьо 100 ракаӀат дан йиш йолуш ву. Уьш сатуьйсуш бу-кх: «ХӀай сан Дела, сан къиношна гечдехьа къематдийнахь», – ала. Ткъа хьо хӀинца а и ала ницкъ кхочуш ву. Хьал чӀогӀа кхераме ду шуна. Вай хьолан тидо еш хила деза вай, байтамал хилале. Вай Далла цхьа а хӀума къайлаха ма дац.